kena hayang tesa Facebook live ma kereng pika ma kereng pimani karon ngangkai tabuni ojorano nayi jeng ojorawo wansugui nailainani jeng khoroksa baite khoroksa te waisa kereng lainani ajora phai pika hangkha khlayo tabuni ojorawo chini wansuk thai kabangma tongo chini samung tangjangnai samung barak kabangma tongui tongkho aboni bagai jeng tesa katal wansuk mungbai tesa chini je bai tongmano songsa lainani chini bisingo tabukni o momento ba tabuno present situation tam choli tong jeng akok nuti lei kisa sbai sukrubui wansuk lainani tai wansuk laimani bising tui jeng bekha kaham bai chini bubagra chini bagai saktari tongnai chini bagai salbrumno satok tekto birman kosto mani tongnai chini bubagra Sri Sri Pradyut Kishore Dev Burmani bagai jeng wansuk laithai tam bagai hingkai tabukni ojorao nainai di chini bubagra je jagao chini bagai satung watui nobar hinyawi bini sak hamya hinyawi bo chini bagai asuk kei chini thinang ni bagai chini oti pradofani thinang ni bagai bo asuk ke wansugui tongmani jorao tabukni ojorao tabuk kabangma jengno oroi poroi khlainani bagai wansuk nairok wansuk mungsitra wansugui tongo abon bagai tabukni ojorao jeng civil society hinjangnai rok jeng public hinjaknai rok jeng tipra dofani tipra sa tipra jek hinjaknai rok jeng tabuk tewai sahaino hai wansuknani chini bagai belai kheno jora miao bokok salaika chini buwagra bai chini buwagra bo belai kheno khamokjak belai kheno wanajak tangdi hinmale chini dofhawo jeng kabangmano chini buwagrani pojano tuisru laiyawi bebak ya baksa rok bubagrani pojano tuisru laiyawi bubagrano bahai ke tebo poja riwi man bubagrano pressure riwi sak no supply phurna nai abahai kabangma borok tongo abon bagai tabuk jeng civil society hinjaknai rok bo jeng asuk bukalia jeng asuk sialia abon bagai ni wansuk thai bobo kaham bobo hamya jeng tabuk sainani jora ang haina hai masapiru je jeng pukhiriwo aromnai thangkangkai jalbai jeng jefuru jal romlayo jalbai khei ba chekhiklayo ajorao tamung kabangmano jalo kau jalo jefuru kau puru kau yangsa kuksa hoite athuk busa hoite yongla busa hoite arambo khai ajagao akahambo kau ajaga telipuak kahambo kanai karfu kahambo kanai aba haike akbangmano rui katala kanai fiaba tabuk je romnaini uporosi romnani sakau se nok phangsa si romnai bo akaham no ang romuina raknai bo yongsa kuksa hamiano nori khibnai obo haikhaino tabuk chini ojorao jesa bodolni phanong thung jesa party ni phanong thung tamokhai jeng tipra dofani tipra sa tipra juk khnise puila wansuk thai kalayu abon bagai o momento jeng naine di jeng je borok jengno dofa ni khakla bui dofani bagai ingke guli nakhai guli janai dofani bagai ingke bujak nai dofani bagai bathajak nai nei over excited over emotional borok kok sawi phayo kok samani yagulo jefuru position mani thango pia a position manmani yagulo a chini emotional no sbayei sakni hamnano sakni janan simi wansugui thango ga abo hai leader rokno jeng tabukbo logirui tongnai abo hai leader rokno jeng tabukbo tebuk kusugu thangni tebo sakau thangni jeng tebuk karakhe kasreb dihni jeng logirinai abo nini ani yaphausi suppose nukha koyekdin sekang tabuk chini bubagra ni bisingtui jeng puilani simiwo busukke kosto khlaiei je tipra mothani bisingtui bubagrani bisingtui tipra dofani thanjano manjui tu bunani bagai sara tipra gnangai hadului bodului chawi kosto khlailai kabangmani nok nukhungo keboni buma arikha keboni bufa arikha keboni nok nukhungo berma keri som keri mosok keri siakhai dofani bagai nei nok nukhung khibilai tini sak jora tipra motha opposition sokpaikha aboni bagai jeng khatungu jeng khajawu jeng poitu sawo jeng tongthogu chini poitu ngangkai chini bubagra tabuk samung ngkai neng ang jeng samung tanglainani kubikok jeta kisa kubikok no ma sawo kabangma jagani hoite anoro kolbo sokpayu
kebo messenger kebo whatsapp text khlayo dara tam chini yang rogo bailai tong laikha jinyang rogo tamnani group khalayo group isom unglayo ahing layo kheglayo sabo ba BJP thana nai khapu sabo ba CPM thana nai khapu sabo ba Congress thana nai khapu ang sanani musungu habo hai bororokno khajani takhuk tai bu khuksong sabo bo jagao thangnani nai abo kotoria nung je sungnai nung thik de tong abo si jottoni kotor kok bo thangna nai khapu bo uro thana nai phu bo oro thana nai phu manle nungle soi jagao to de tong abo si jottoni kotor kok ang soi jagao tongu ang bubagrani logio tongu ang tipra dofani thinangni hamkrai ni bagi chini next generation ni bagi mungsaya mungsak khlai khlai mani musungu hinkang kai stand by bubagrani logio tongdi abose ani request ani kok kasarmu Congress aman lisimi jeng bubagrano logi rui pheke ang baithang boritus deborma logi rui pheke NGO khlai lekha NGO khlai lei borok kisi sabai sara tipra ganangai jeng guri lekha aboni yagulo tipra motha party ingkha party ingmani yagulo ADC government khlaika ADC government ingmani yagulo INPT rok tipra motha march khlaika tipra motha march khlaimani yagulo assembly botero jon MLA sok paikha mankha jeng abo boroni fan bubagrani hamari tei tipra dofani thanjani fan bai ingmani akokno jeng kebo pokthai kokri haidiba tini bubagrano jeng hambai mari nai tei chini tipra dofarokno jeng hambai risini rui kulmaya tangi male jeng naini di chini sakni fan bai ba chini sakni party bai kabangma bisi kolok mano kabangma bororokno rajniti khai phika jeng koijon MDC mankha koijon MLA mankha akoknobo jeng pokthai kokri hayadiba abo bubagrani hamari tai chini tipra dofani thanjani mari abon bagai bubagrano hambairina tapok baidi tai chini tipra dofani thanjano hambairina tapok di kogono tongo nung hamari manmani no hambairina ni ringyakhe hamari ro sajaknani bisi jora nangya abon bagai hamari mankhai hambairina tapok di chini bisingo tini kabang mano position manbaikha post mankha keboba block ni post keboba district ni post keboba primary ni post keboba MDC keboba MLA keboba CM keboba EM keboba birodi dolo neta jeng jottono mankha abo sabun jarai jeng jotto thanjani fan bai bubagrani hamari bai bubagrani hamjakma bai bubagrani mukhang bai tini bubagrani mukhang kriyo asuk bisi kolokma fight khepika biko mayabla jeng asukna kaya aboni bagino akokno nang kasarnani musungu tabuni ojorawo kebo jodino bukha udrumudru ngui tongo ngangkai udrumudru ta ungjadi bukhano soi jagao tubudi dofani thinangni bagai ang mungsaya mungsa khlaide kalangman akokno se sengma wansuklainai akokno se khawo puitu tuyei buskang ni yapirino karakhe maselaini abuse sini belai kheno namkuk maniko ang thasing samani ko Congress na amal nisimi NGO nisimi party jora phai tabuksak jora phai kya bubagrani logio manai ang tamu post mankha ang tam post kotor mankha tam post sikon mankha abono te ang tabuk bo mungsa wan sugyako I bubagrana hamjago logi rui tongo tipra dofani thanchana hamjago abon bagi logi rui tongo Mia Srangjati news ni hoitano sungpaikha tangi nono ko sarma jaro ta nugya hai ngi tongkha tesa live phaipidi tesa kok sapidi kesa samung tangpidi I ang live phainai phaibo tongkha bubagra bo dagiwo bubagra no bo belekena hambai tangi male bubagra bo je puitu naragmani ani proti je puitu naragmani je nini kok ni bisinti kabangma borok sisau kabangma borok khanango hinmani bubagra no paiplaya hambai nini puitu tabuk bo ani sakau tongmani bagai ang bo nini puitu no sabai ya bubagra nini je puitu nang anok khlai ma haino pai flaya habai bubagra nang nugui nongkhai nono ani khulumung ya faru ani hamjok mung ya faru tai nono ang bokha khulogui no sawo bubagra nang ano tamo riya abo ani bagi kotoria ang nono tai tipra dofano ani langma tongsak ani mansak ani fan tongsak ang logi rui thangnai post mademan MDC da ang MLA da ang aba ani bagai nahar mungkriku an bagai nahar mungkriku ani bagai ani nahar mung obono dofhau no jeng kisata sisari kalang thangman no tini
ani langma chomani yagulo ba ang thimani yagulo ang haike kok pirnai tei dotjono dang sanamai kalangi manno tei dotjoni bukhau da phanangi kalangi thangmanno abo simisi ani sai tokmu abo simisi ani sai tokmu aboni yagulo ani langma joiphan thangtung ang mungsa nangya abo haikeino chini kabangma khabaijak khabeli tongnai rokno ba ang okok no kasaro norok kisa khalokdi nasingdi nasingmao chini hamjakma tongo nasingmao chini manmung tongo kisisa jorani kisisa manno nino asawoi u paithak ni kabang chini dofani thinang ni manmung no takhi bilai jadi kabangma jorawo no chung chanaring yarok bahike kemau ga kana jadi kuno pandarawo thangka puila bubuk bukhari phegiraka gudok kothok kiri phegiraka abo banyo thas ke phat mai chawi phegiraka masa sagana hani ulo bohok pungui thangka paithago je puru muihan kaham ri phai puru bahan kaham ri phai puru puhan kaham ri phai puru tohan kaham ri phai puru apuruke manibo chawi simalia tangi male puila gudok kothok mangrakha u buk chakhi mangrakha hamma baisa ulo to tono kri abo thas ke nai chagrana ko nei abo no tewasari phedi tewani ri phedi ni phat chabai ang saman man kogno saman ko gedu ang bokogno sawitong nor buji man khara abo bai age thas ke sabai wa bok petu tum thanganga kai soi bahan kaham to paithago siru bole na chini nok nu khungo mui bak thini bahaino chini buri rok gai abo tebo kaham ke saimanu tai je kono boro rok no special muino buibo mekesa saimia anlo ma haino ang je kisa mui thokjak theno ganga puila sai paigrabo ani maichaman bam haino angka abon porte kisa thokjak manno kozar ma joro ge jot toni thokjak kukmani bahan mui han rokno ngai paitha go khaijau angka aba haikino sini na singmani wo sini bubagrani bisingti jeng khalogui i bubagra jengno phiok mungri nai mungsaya mungsa tubunai bubagra chini bagi asip ke saito gui tongmani bubagra chini bagi mungsari nai nei sung puitu khlai nai singi tongkhangkai paithago chini bagi pandao muihan kothok paithago sokpaima haike nongni chini ani nini future ni bagi chini next generation ni bagi sung manbunai aboni bagi tabuk ni manmung no simi torja giawui sung thinang ni manmung ni bagi bo sung khatungui puitu sawi nai singi mathongnai akhok sang nong thanibo kasarmani musungo thajingno samani je miano strangsa tirok samani tangino nugia I ambo kasaro kisah bakha belma haingka kubi ko jeta utamong yang nai ba nok nu kongo kabang ma jorawo birman phayo rangkho puisani bial phayo jora hamia phayo kabang ma jorawo bororok u mokol simisi singlayu hamia salainya ni khorchate khorchani unglogo hamia salainya ni simisi manlayu pia nung je puru bipodo kalai thangdi nung birmano bialo kalai di afurnin khos khobor nane kebo tongnya কিন্তু কাহাম জরাও কবাংমা লগিরি নাই আবো হংকাই একদম চিরন্তন বাস্তব কক কুবুই কক আ কুবুই কক ন কেবো গসিয়া তংনি মানিয়া নিনি কাহাম জরা নিনি পোস্ট নিনি পজিশন তঙ্গ নন জাইতি গুস্তিবো সিনি নাই বাংনাই নন তাখু বুখুক সিনি নাই বাংনাই নংবাই জীবন মালাইয়া খু বরক নংবাই সিনি লাইয়া খু হাকসা তে গুস্তি কালাইমানিবো নংবাই গুস্তি সসিনাই ফিয়া নং যে পুরু বেলাই হামিয়া জরা কালাই থাংদি bialo kalai thangdi afuru sinijak phanose nono sinia haiki konui thanai abongkai bastop kok aboni bagai phia jung borok hunjagi phainai rok jini sago phan tongsak jini sak raksak jini gyan buddhi tongsak jung abo hairok no wananani kok kri jung waisa kalaike teisa basa phinai hai diba চরায়ও উনকো বাল্য শিখাও নুকমানি গুড়াই চরিল আশার খাইল আবার পড়িল আবার উঠিল আবার পড়িল আবার উঠিল উঠিয়া দূরিল হনসায়া দিবা ওয়াইসা কালাইকে जों তেসা বাসা নাই তেসা কালাইবো তেসা বাসা নাই আওয়ান সুকমুনো जों মাতনি নাই আবুন পরেছে নং হিমি মাননাই খাপুর মুই মাননাই বরক নিনি বিয়ালো বিরমানো খুশ খবর নাইয়া সাগনাঙ্গিয়া হেনিবো খাহামিয়া তাংদি আবো natural si abo natural si joto borok abo haiya hinpano maximum borok no abo hai nini tini post position kaham tongdi party o nin thani joto no phainai but nin furu nin thani o kuno korikha phainai borok kom hongnai soi borok simise afuru nono siniwi logiri nai abo ni bagi wan chukdi khata baidi
aboni ojora bang nai nayu je neta bangkha bala kabangma bangkha जों joining nawi family borok ponto central level sawikya aw tongthogu anglabono tui tongthogu gorbo khayo kubui kok jeta chini kabangma oboni sikang national party khlaikya keboba regional party bo khlaikya kintu seniority hinimang naimang youth rok chance maya youth rok chance jagya kabangma rajnitik bodolo nai nei di sikang ni simino जों एकदम काइजागै बरजागै बसाबती कलेज परि थांका तफनसि youth leader मा दङ तांनि इंके अकरानि मकल ओ चराइ न तंगै थां इंके फिया बुबाग्रानि बिसिंतै चिनि तिप्रा मथाव आवान सुक मुंनो चेंजिंग खलाइका हाया दिबा आवन बागै जों हामबायरिनानि नांगौ बुबाग्रानो ताबो गोबांमा youth कुबै कक जेटा आनि याक बाय आं जॉइनिंग नावि फैजाक तिप्रा मथाव आबो हाय बररक ताबो आनि सै पोस्ट का हाममानजाक दङ आं कुनो हिंसा नांगिया आं खुशी जे आनि जरावो आं चान्स सिगुइ गोबांमा लिडार सनामि मानखा केबोबा youth नि लिडार केबोबा मादार संगठननि लिडार जों सनामि मानखा खुशी मांनाय जों अ याकचु सनामियानि बागिनो चिनि सखांनि सिमि जों देरावि फैका ताबुकनि अजराव बांखे अ देरामुता फाइदों हनै मावान सुगु फिया आं कयजन लिडारनि बुकुगो बखनाका आनो बाय थांबो साका नायदे नों जतनो चान्स तारदि ननो चान्स दिखाय ननो कासेरबनाय ननो कासेरबै कानाय हनै बाक्सा लिडार गानो आ बुद्धि बोरिखा आं साना थांया ना बनि वानसु मुंबो ठीक न आबले ठीक न वास्तव न आं साइबो मानखा जे बरकनो चान्स दि बनो निनि बागै लामा बुसु उंनि बाले बासाव फियाबा आनि नाहार मुंजुदा बरकनि नाहार मुंजुदा केबोनि नाहार मुंगांकाय आं बरकनो युज खलायनाय आं तरि थांनाय bongni wansuk mungo thikno tongo saktor na muchungkha ang ano kasere buida kalang ani bagi busung muida basa tesa ano da kebeng no ang abo mungsa wansugya tini gosia pa nung imano je kubui bukhabai gosinero gosui mano kabangma borok ni bagi kebono central level kebono district level kebono block level kabangma position tubui rikha ang bubagrani bisingti salai bubagra bai salai aba ang ni samani kogya ani bukhawo norokni hamjakma tongmo bagai chini bagai samung khlaimani bagai hayake जों नायनो दि chini yaksu kabang mano kori yaksu kmajak mamang se chini जों kubuni bosongo नायनो दि सशिन्द्रलाल नि yaksu te khoroksa tongnai homuk bormon ni te khoroksa yaksu homuk bormon abo haike te homuk bormoni homuk chaudhuri khai yaksu sanamiru bo bodolo thangi tamo khlai abo naiya borok tamo khai phurungui kalangi thango je yaksu sanamiru ang thangmani yagulo fano dofani bagai hamari khlaideng biha chini wong khai kirimung je ang sanamiri khai bono chance ri khai kai ani seda lai thangno a kiri thani ose जों kuluk jau aba ani wanchu mungsi do nornang masra bermani boya ang jeta observe khlaimani ang kabangma observe khaika nogo siring kya sugui tongoi kabangma observe khaika je jorawo ang khabrum biburum ke samung khlaike je pura ang mani kaham kaisasuk mani kaham musasuk ani nognu khungni je sapana ang gorib manu fia asuk bial boya do fia dofani bagai samung tangthini ani kabangma no ani nognu khungni ajijaknai ni lama bondo ngai kisa bialo tonginu thangka kubui kok jata srai kok jata fia ani bo ang sakbai thangje pru dofani samung ni ang dofani bai khabar ni awi ang bai thangani rubber bagan ni rubber rawi tongkha ani bo maso 35-40,000 phayo ang masuk bialo tongna nangye ani amuti bari nang bai thang khlai tongkha ke dofani bagi ni yang khabar mi awi ani bo sora asago bo 1.5 lakh taka income tongo kam lakh kharos bhag riwinyo asuk to bial ya bolang bo ang jepuru mani kaham musajak pai khang kenyo ungkolok nanglai kha orang sakhapu ahin khapu ongko gutala khaikyapu tamo khaikyapu soimeya ang aboni bagi jodal chairman tongmani jagani bang resign dikha khushi indi tobo shanti ke samung khaina ni ridi kok sanani jora ridi abo hai kabang mana ang satai kok tongo haipano saya jengni bodol rogobo ba joto bodolo no jini tiprasaruni tomungse obo hai ingi dongkha jen je borok ni kok khnawi jeng bukhaw fan mano a borok no chung chansriya tangi ngakai bo kok sakai bo famous ngai si ba binung klo borok thar nai si
आं जबरदस्ती फानो कक सारिनाय अमुक फानानो कक सारिनाय अथच आ जगाव बरकनि खानां मुसि करै ngakai a jagaw chini warok khanana musung itu tui khanana rok botongo jorao abo hai bungu post no na hawi chini bokta kri pradhan bokta kri abo hai nangu chini bisingo ngang kokno to asuk sanani thangya tam kheta buni o momento je bkha bai tong nai rok na kokno ko sarna musungo bkha ta bai dinarok teisa sung basa lai finai bubagra bo saimanu bubagra bo buju bubagra belai keno satok tekto birman mankha tai tabuni ojora rogo chung nugu chini tipra dofani no on kubuni party khenya rok party tei bubagra no mangna attack khlayu tini kaisa mdc bul khairi khangke bo bubagra no majra manjagu tini kaisa leader block level ni leader bul khairi khangke bo o bubagra no manjagu hai diba kubuni party ni be attack bubagra no khaisa kubulai তিনি কাইসা ডিস্ট্রিক্ট লেভেল নি লিডার বুল খারি খাঙ্কা বুবাগ্রানো মানজাগু ঐক্য প্রদ্যুতের দল মানে চিনি বুবাগ্রানো বড় মহারাজ বহিনিয়া বুবাগ্রা বহিনিয়া কুবুনি দফানি বড় রক বাক্সা বাক্সা রক কুবুনি চ্যানেল নি বড় রক দেখো প্রদ্যুতের দল প্রদ্যুতের মথা এই করে দিয়েছে ওই করে দিয়েছে কিন্তু আজগা ও লিডার দুস খাইমানি আবো খলব জাগাই মহারাজ সে চিনি বুবাগ্রা সে মাজরা বেরজাগু বুবাগ্রানি সাখাও বুসুক প্রেসার जों आककनो मावान सुग्लायनाय नोंताव एमएलए फान बुल खैरि दि महाराष्ट्र जगाव बाचिनि बुबाग्रा जगाव माजरा माननाय चिनि बुबाग्रानो माजरा बेर जगाव बेबाग जगाव आबुनि बागै ताबुनि अजराव जों साबो तामो बजागाव थानानि खाबुरनानि नायतं आबो नायेवै जों तामो मानखा तामो माया आबुना असुगवान सुगियावै जों दफानो तामोरि बै मान next generation no tamo ki sisa phano riwi kalangi thangman akok no se wan sugui boskang ni salo ya piri selai jadi ni ang jotoni thanibo kok kesaru tabuk ang kesaru cholimi yang tomani ba thang phai khaimi ang tomani kai srai kok jeta ani belekino jora hamiang kha srai no bo hostelo riwi kha asaga otai ani amuti bari bo haino buthai korari mani jorawo hor soja soksa jaka khamuya thangka saimiya bkha bo hamliya amotui bthai bo taklang phaljakliya ani rabar bagan bo bondogo kalaijak kuno na ekta kuno karone tongkhu abo sudobi miyakhu cholinani kisa kosto mui tongmani bagai dofani bagai jora kom riui maton kha tai jeng nukha agi si jeng hor sal thuya chaya khema khlai tangi ngakai afuru leader asuk kabang krikhu afuru kok sanai asuk kabang krikhu dofano sapnani bagai dofani thanchani bagai khorang sahari saratipura ganangai guri ui kok sanai asuk krikhu bangthaiyaku abuni bagai machiri khopka khorang kosorino machiri khapuru khorang kosorino saratipra ha ganangai jeng bike rally khlai 19 din bike rally khlai machiri kha bike rally paimani yagulo bahaino jeng jaga jagao thangai khorang kosoroi dofano thancha khlainani bagai machiri khopka fia tabuk belai keno burung leader bangkha oro thangke bo leader kabangma aboni bagai ani jora asuk rinani nangthaliya ba nukungo kisa jora riwi matongkha fia tabuni ojora haina hainuk pika ar baksa jora ongke obo haibongkha je chiniango leader tongo bono ni hinna nangya bo tongthung ba chini area o leader tongo kok sanai kabangma tongo bono nangliya ngka bo sagara ya siring keno tongkha main kok ngkai abosi au leader bangkha kok sanai bangkha kaham ungkha जों asuk kosto manna nanglia phia bo tabuni ojorawo tuidul mung kaham nuhuyani bagai kisa oroi poroi nugui tongmani bagai bekhati kiya manle bui gosipano tongthung baksa bengayu hinu ni tipramo thano chupuilan simi cheni phemeni sakai borok si tipramo to chenti nai phu poritus dewono songse motha chenti nai phu rokini hinja gongkai jorok kisa lasima haibongo phiaba nijini yakbai sana muitub jak bodol no bainani thangmani nugui tongkha hangkai bekhati kiya tesa haino haima basa phiru norok bengai ne tong norok tamu hini tong norok tamu sawi tong abo nainani thangya tamu khei bubagrani pojano tuisurunai bubagrani birmano nai tongya kaham jorao bubagrano logiri phaikya bubagrano hamiao khiklai je kharnai khariban thangtung pia anghai junghai bororok je soi ke bubagrana hamjangnai dofana hamjaknai bubagrani hamia jorao
teisa basa finai abosi kotor kok angle basa nai bubagrani ganau teisa haino hai agibo basa jak tabukbo basa jak ulobo basa nai tamukhe nangmani joratui nangmani samung no khlainai tini nini area o thangka angkai tangyani area ma phai ang thangya jagao ani ganau phano bono nangya sini kebangma tabuk tong kok sanai bo tong thung ka ang thangya ro je nangmani jaga ungkai nangano saudo phan ni hindi u simnau phan ni hindi khuayo phan ni hindi ang arobo phai dofani kokno pir phai nai bubagrani hamjak mungno nongthani teisa haino hai pir phai nai tangi ngangkai pir mung ka hamobo chini halok manju mung ka ham manju jagu tini sanani nangka hama bai simino kok saka paikha abo haiya sung bukhani hoite kubui kok salayei gorungna bo nangana tewaisa haino hai biko borok bangthaya puruno sung jepuro hadului bodului chawi sarati praganangai guri khorang chirigi kok sapuru buisak nangya borok mosom sa busuk tam khaimanani tong engkhabole na ajago chini bo phol tong bole chini bo boyar tong bole जोंबो थानसानि बयार सिब्रिमानि दङो बले जिनि ओ थानसानि बयार गोबांमा बरकनि सागो नांखाबले अब कक कतर सामानि कक गिया गुबै ककसि पिया बरक गोबांमा हनै कोनो दिन अहंकार तांदि स्रापसावो न बाइथांमोन स्रापसा सिनांगिया कायसा जरावो आइपिएफटी बरक बुरुं बरक बांसुका बरक बांखा हनै अहंकार नि थांका Jini asuk borok tongo sung sam khaimana tong bobo kisa koire reng ha ar nongkoi thangtung bo nongkoi thangtung bo hai khorong khorotam nongkoi thangma bai kunong ya chin dol kabang ma tong bono nongkori ro hoka bono bo hainu buini kok bai thangkai thangtung bo borotan thana naipu thangkai thangtung nangya chin borok kabang ma tong drum kotama ni tuino syntax ni tuino phano glass thaisa tisaka kai nukja ge sijagya glass thaisa talangma bai tangna tong ani aba hai ke hazar jona jodi no glass thaisa tui talangi thanga kai syntax su tui to tong rukno kok si sung mawan sunai tai kabang ma jorau sung dolni nongkoi thangti kai ni bono hinlayu salayu anao baksa hinu ai bin birude kok sadiba dol yak oi thangmani dol birudi kam hai ani bin birude kok sagadi bin birude live khegedi so ang khaiya prokrito bo soi tamni bagai ang abono chernai ani da dusni tongkha ani dusni karone da ani bulni karone da ang bono dukho riui tongmani bagai da ang bono belai jalari mani bagai da bo ani bagai da nongkhoi thangka ang sipuila repent ma nganai ani wan sumung khe abosi dolni nongkhoi thangka kai bono kutuk nai hinnai sanai bo ara tongmi maya soi malia tewaisa nungbai nung kaham ব্যবহার khaimani bagai nungbai teisa kipili phaina mujung puru bono no jori nai bele ang nongkhoi phepuru khe anu hinmani phaipuru ke nung khumalari borom ri sawnai tinlang maya angla manja jaya please norok man phano ang manya jeman nai mani manu angla manya kebo dukkho nangsugui nongkhoi thangka ang bobai gorngui sitongnai tangi hingkai au tapuk nung tabuk thangka nini bukhani moto ngliya nini jepuru bukha kipilo afuru nung ang bai desha jogajog khlaidi ang nono yasagui na hanai bubagrani bisinti chini mothawo chini dofawo akok sang borno kasaru chini hamjakma bai kabangma hamiano chung phobui khibai manu pia chini naslema bai chini kabangma halokno chung srapchani bisingo sobai riui manu abani observation sawo pia chung phaike angga je sek boro hamia panangthung jesek leader hamia panangthung kubuni bodolni chini bodolo join ni phaike angka uri babari waisene khum malaba yakon bai tubu lai kabag lai bam lai apuru politus debor magana phan mathangya jepur kabagi na hawo gana tong hake bobo tong hini borom mannai si bono badri di usri bi phano kabagi na halai ne borom ri na hanai pia jepur nongkhoi thangwa apur kai ika ninna ta thangka kono phai na di ai thangka apuru ngai poritus debor ni batangi thango dolni jebor ya koi thangpuru ngai poritus debor ni bata poritus debor mani bufayong nung bai milim nai baragi kono hadi ya kari thangka nung bai asuk klus ke tongnai borok na hari ya kari thangka apuru ngai ang bai ngi thango dolo na hapuru ngai chini omu belai kaham chin dolo phaika join dikha nangkai bangaro ti soi bali painai tin lang le manja jaya ang le manja jaya
এবং chini dofa no bahino ang kok no kasaru abo rogo asuk da thangjabadi abo ngangkai totally politics ni raida kaida phaike bono borom riui tu bukha bono bahike jeng bono bahike chini oro phaike ba chini tui dului tu bunani jeng bai jeng bahike kereng lai jeng je tong sok nai rok bono jeng bahike guide khlainai abosi jeng wan chuk lekhai chau belai abo hai khlai thani bo jak paithote bo sawano ulokte bo kerengan norok bai tini asuk sana thanglia main kok ngai tabuni ojorawo chini bubagra chini bagi belai kheno dukho kosto mankha যন্ত্রণা মানখা বিনি সাকসরি হামিয়া তুতই চিনি বাগি তাবুক বব যে জায়গা নাঙ্গো আরো খাবার মুই দঙ্গ দিল্লি হিংকাই দিল্লি ত্রিপুরা হিংকাই ত্রিপুরা গুয়াহাটি হিংকাই গুয়াহাটি শিলং হিংকাই শিলং যে জায়গাও থাঙ্গি নর্থ ইস্ট যে জায়গাও ফান থাঙ্গি চিনি বাগি কক সানা নাঙ্গো ব খাবার মুই সাউই দঙ্গুইও আজরাও নং আং হিংকাই অর তঙ্গই আহাই খেকেছি জাখামু ইরাই খেকেছি জাখামু বুবাগ্রা অব হাইকে মানে সমালোচনা খালাই লাভ করে যে থাংনাই বসিছিও Kabang mo zoro norok nai ni didu kerem but thungmani jaga rago kerem but thungnai ni sai nai ne rok runggugu kintu jepur bono ya phari ril distract gutti kol sapan hawri miya borok si phurngani ke mar obno yang ti yo kupno yang te hake stek ru yang te hake buiro ke habi thangta obon to maya ana aro pa phan mo to jogi to nai dong kintu a borok no stek ya phari di kol sapan gutti hawri miya football thungmani bahai no thungnai rok ni se nai ne rok runggugu bole kok sebaknai rok sabuba thungnai rok kai leng boro thunggo kolom tui khiklai thunggo borok ni nahar mung tongo je kaisa gol riui phano sungkaplai nani pia nainai rok ni hangkai aro tongtu se sita I bo yang ti hake bui ro hangkai u bono pasri hangkai je ba hake gol li mangkhamu yadiba kok sebangnai sabuba nainai rok je samung khaiya nai tongnai rok borok si kok sebagu abon bagi kok sebak nang rok ni bagai sung asuk wansuk thai kok kri sing kok sebak nai nyawi sing bo thung krung ngai thungnani bagi sima wansuk nai je thungnai bono dukhumano bono yakung bo usta khunai bekereng bainai yak bainai kepal phatinai phikungo dukhumanai yak bekereng bainai je thungnai kuno samoyo bini jarino golbo ngai keplaibo ngu abon bagi an khajan takute buk sorogno je tabuk dofani samung tangu hnai dukho kosto birman manai tongu hnai je ha oro singlia yakais thangsi nei hini wansui tongnai rok norong ni thanibo ang kokno kasaru je thungnai bono dukhu manu bukhani jalabo mannai rang puisani bialbo ngnai haipano taya karjadi tamu mankha tamu manya amota torjadi nok khungsani bagi tini ang dofani thinang ni hamprani yakai kalangnai haida pukri kaisa mannani lubbai ang dofani yakari kalangnai haida jung aro thangka hangkai sini thinangno jung situtuino jung yakungo ruari mani kalainai tabuk bo bubagrani bisintui jung tipra dofarok thancha tongkhu abono nai musumani bai sini tabuk bangmano nai di tam sanai ang tikisama sawo je tipramo thano actually sung political party ni wanchu yawi obo dofani issue 30,000 ne kaisa platform ni no chung wanchuk thai klayu hai diba greater tipralen ni kok tini chini 13 jon mla ni bisingo thangi assembly no wachabuni kliri toni riri kha kintu je puru IPF tipralen ni hnei chini borokna asik emotionally ang comment ro nukha CPM खाइने के वो 10,000 रांगरी चुबाजाक लहर कासुमा जगाओ कांग्रेस खाइने के वो 5,000 रांगरी हुई चुबाजाक वो बीजेपी खाइने तिप्रासा के वो माइरुम 10 केजी हुई चुबाजाक ओ हाइनो कोनो पार्टी खलाया बरक बबा हाइनो मारुम सेरसेरी हुई चुबाजाक साबनि बागै दफानि बागै तिप्रालेन मान्नानि बागै हनै जोंनो लगी सानमानि बागै से आबो आईपीएफ तिनोया tabuk bahino greater tipralen ni je dabi tisai tongmani jaga wo tipra mothano logiri hunai yawi dofani issue si obo hunai jung logiri thai kalayu jefur sini bisingo thancha phayo thancha phaimani jorao ngakaino jungno swainani bagi chini bisingo no busu ngi basau abo hai busu rokno bo jung sinani nangkha tabuni o jorao nai di jung gebo 19-20 ta hoda hinya amma sapiru tini haina haitaisa dofa hodani kok buzia uino sung tabuk bo nung ang nini ani hilai tongkhu
chini bisingo odofani hoda ni kokno bujirik ni faika debol mariang Tripura Jomatia molsom hilayangai ketharak ni phailemen nukha umma tabuk ngangkai kebo ngangkai dormo tuisi tangsonai pu যারা খ্রিস্টান ধর্মে ধর্মান্তরিত হবে তাদেরকে এসটির ফ্যাসিলিটি থেকে বাতিল করতে হবে এরকম যে দাবিতে সেই তংশু তিসানাই সাব চিনি তিপ্রাসা এমএলএ মুনছু তাও বসিয়াকু সংবাইও চিনি বড় রক বুবাগরানো কুলুই মান খাই দফানি বিরুদ্ধে কক সাউই মান খাই নেতা কিসা তরিদা মান আবো মাংসি ওয়ানসুগু ফিয়া রামপদ মিনিস্টার তমনসি থাংনাই বনি যেসে বাহাকে থংজাগি তংখা বসি ওয়ানসুগিয়াকু বনি যে মিনিস্টার তমন তাউতেসে সরকার ফাইবিখা এমএলএ খিকলাই তনজাখা আ কক্ষে ওয়ানসুগিসি মাইনাকু tabuk dofani biruddhe da kisa kok sauri dofa oi dofa on phanangi ui unko mantri pus khali tongkhu bla aro da rijak no abo wan sugui da khai tonga sabusi tini ang minister mankha chair ka mankha nei ani main issue tongmani tipralen ni issue no se tabuk pogui greater tipralen ni kok saner ni biruddhe se kok saui tongsu chini Shukla Charan babu dofarok next time chance darino abo hai bororok no chance dikhai abo nongni bepar nijini yakbai nijeno sanamnai haisi nijini yakbai nijeno khosanai nang maida khosa huisanai na mui kosok da khosa huisanai mai kosok da khosa huisanai abo nini ani yagosi phaidi khana bai soni chini tipra mothani bokhaktei khai chin bubagrani bokhaktei 15-16 যে ফার্স্ট প্লেনারি সেশন আজাগো जों প্ল্যান খাইলাইনাই আবনি ইয়াগুলো जों তেওসা হাইনো হাই যে খাতুং খাজা খাই যে দফানো সয় হামজাগै সামুং তাংসুকনাই নি যে ওয়ানসুকলাই তংखांखाय जों जे जानि जा मानतै जों তেওসা नंखलाय फिनाय আর নরক লগি রুই তংखाय নরকনি হামজাগমানি ফান লগি রুই তংखाय আং তেওসা হাইনো হাই সিগাंगो नक नुखुं याकरि थांमानि हाइखायनो आं mansak joratei jotto jagaono dofano sakfinani bagai ang logiri finai jorari finai okok norno kasarino ang tini orono kok mathaksino haina hai next time jong tewaisa krinlainai jotono belai hambai bubagra ayuklok thung tipra motha thansang thung